Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe obonbunia di malanga o Yesaya bepasi mwalalo mwemba dom na mitano ndena di malanga mo esele di longe mun mwenge ebweya na mwa bana mo aham ongele nomba ngasuninga loba aleyele mba ndedi loba aleyele mba ndedi alakise mba mio bemam nikaniende lambo dindene nasangame no okosa onikana mase samo tata na te no ya tata na te no ya ninkande na mabwaneno owa munienge awa lobala betan isedi dangwane biso o tetene yalango o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Yesaya bepasi mwalalo mwemba dom na mitano oten etela bena ebanja sango Yehova nya bosangi nya Israel akwadina o jatele na wumse nde jongise lanyu di maweyano opi na lakisane nde nguda nyu nyeno nde losemedi. Amen. Bona tete na bona yeye na bina longe di mabaise biso na didangwe jane dika dikaye dikaise disuwe ponda iwo nde nunu madangwe na loba numa pule pe na loba awele bene epolu yanga men o ebolao anga mene obia singane loba na jesele loba na awele bola nje mo amapula no bola yana amabola bwam buka bato ba benama disi lakisane so nginyasu disi pambilane peto onyola njeje nano di wele singa onyola njeje nano di wele jene to onyola nje binano ba wele o bolane biso esi be bene jongelela bobe to weka mianu ma njonga Yehova akwalisane bisona opi na lakisane nde nginyasu nyino opi na lakisane nde ngudasu ema sobeno kapoka nje ambambe basu badube basemedino disibe o mumulon akwaditenika ke a donga mempe momene a bole biso nlema mwa jatele abole biso ebeida wumse ale biso kopi na lakisane mo onyola jitala mambo masu malunge mina mende momene odia o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Tete lobalasu nika eyoki be motabia na mabosu pu oja musango oja na pii ke amene na momene na ena awele odomsane mambo na ngudi. Asenganɔ mɔ́mɛ́nɛ́. Na masɔsmɛ owa ó dina lá Yesu Kristo. Na wóngwanɛ bisɔ, ó jesɛlɛ lakisanɛ lá ngudasu nyá bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́. Ó ɓaŋga wadiwadi nyá muléma mwásu ndé ná dí wánde pǐ eyaláŋgɔ́ é mōmɛlɛnɔ́ bisɔ́ ndé na lakisanɛ lá owá wanyéná nú maɓolɛɛ́ ndé nú maɓolɛɛ́ pɛ́ ɓwǎm̀ búka tɔ́njé ó Kristo Yesu nyá bundɛa. Dí njaɓeya dí ɓɛ́ lásu. Ónyólá ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ nde ɓotea na wɛ́ŋgɛ nde dí njaɓeya dí ɓɛ́ lásu. Na sɔsmɛ wa ónyólá mikusa na ɓána ɓá nyué. Masɔsmɛ wa tetɛ́ ónyólá ɓaɓóedi na ɓá ɓéná ɓá masɔɓɛɛ́ ó ndáɓo á ɓeboa. Na masɔsmɛ wa ónyólá ɓá ɓátsakabɛ́ ɓá ɓánjai, ɓá ɓá máyáŋaɓɛɛ́. Na masɔsmɛ wa ónyólá mléma mí mapɛplanɛɛ́. Na masɔsmɛ wa ónyólá mbóa na mbóa tɛ́. Ónyólá yé na ekombo wá ɓédinɔ́ bisɔ́ ndé tóbótóbó ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Pɔ́tísɛ bisɔ́ na mawɔndɔn. Pɔ́tísɛ bisɔ́ na jíɓa. Pɔ́tísɛ bisɔ́ na mpóŋ. Pɔ́tísɛ bisɔ́ na eɓwân. Mambo méná má mapɔ́yɛɛ́ ndé bisɔ́ eɓánjá di sí mawɛlɛ́ kɔ́ pǐ di sí mawɛlɛ́ pɛ́ tɔ lakisanɛ owá ó dina lá Kristo Yesu saŋgó. Amen.